Insung Maicham, August tarik 31. A thupi: Kotkhâk neu a lût. Changtel: Mathai bung 7, chang 13 leh 14. Kotkhâk neu ah chun lût un; mangthaina lam zotna kot chu a lian in, a lampi le a nuam in, zia lam ah chia chu tam le a tam ui. Hinna lûtna kotkhâk chu a chiap in, a lampi le a haksa'n, a mute le tawmcha ahiu. Lal Jesu'n kotkhâk neu ah lût ding ei ti. Kotkhâk neu chu a neu ziakin mu chian lo ziang a lau um a, zia tak ah lût gote chun ngun tak ah hawl a poimaw hi. A sung ah puklût lemchâng lo leh theilo tamtak a um a, ziaziakchun kotkhâk neu ah lût ding chun nutsia poimaw tamtak a um hi. Sualna chi chuam chuam, nêkgûknate, thiangtholonate, engna sualte, eulaunate, chaponate, mani masialnate, musitnate, mani fel leh pha ah kihiatnate leh thilphalo leh sual kai himhim lûtpi thei ahi puai. A poimaw chun mani sungkuante leh lawite ziang le nutsia a poimaw sek hi. Zia kotkhâk chu Lal Jesu ahi. Ama ngei in, Kei kotkhâk ka hi; kuale keima ah lût chu hukdam in um in a, Johan bung 10 chang 9 in a ti ahi. Zia kotkhâk neu ah lûtte lampi haw ding chu a neu a, a chiap bawk a. Kotkhâk lian ah lûtte lampi haw ding vang chu a lian a, hun tawk umlo in zalen tak in a chia thei u. Amau doi gual lam zosia zuina lampi ahi. A tawpna ahileh vang a kibang kei puai. Lampi panite lak ah haw tawpna, haw thanop umlo zaw a kilang chu Lal Jesu zawt ding, Lal Jesu'n zawt dingin ei sawl a, zia chun kumtuang lampi ahi. A til ah haksa tak gual in kilang maleh, zia kotkhâk neu ah lût a, kotkhâk neu haw malam ham hamte chun kumtuang hinna chang in au. Kotkhâk lian leh lampi lian hawtute ahiu leh vang, zalen leh nuam tak in lampi uh haw maleu, a tawp ah chun mangthaina a lût ding ahiu.